Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo de Jouer avec moi jeu pour enfants. Alors, aujourd'hui donc on va revoir notre jeu mini chouchou. Donc on a fait une petite vidéo d'unboxing il n'y a pas longtemps, donc n'hésitez pas à le regarder si vous voulez avoir plus de précision sur le jeu. Et aujourd'hui donc on va procéder à la construction. Donc voilà, donc j'ai collé petit sticker sur cette pièce là. Voilà. On fixe ça, les petites ficelles. Voilà. Ça va nous faire une petite guirlande qui va aller sur notre arbre maison. Voilà, regardez, on a des petits fanions avec plusieurs couleurs en forme de triangle. Voilà, je peux coller aussi un sticker à ce niveau-là, au niveau de la porte. Voilà. Voilà, donc là, on peut accrocher donc ce petit transporteur. Voilà, donc ici on a une petite girouette. Puis petite boîte aux lettres rose. Petit balcon aussi. Ok. Là, donc, on a des petits hamacs que l'on peut mettre entre les arbres. Voilà, pour une petite sieste par exemple, pour un petit temps de détente. Là. Ok. Pour ça, donc, on fixe le tout. Gauche et droite, on va fixer ces petits éléments verts. Voilà, donc on a des petites étiquettes, des petites affiches, des petites pancartes plutôt, avec marqué Home, des petits panneaux de direction. Voilà. Donc là, on a aussi notre petite guirlande que l'on peut ajouter. Voilà. Voilà, donc on a fixé notre petite guirlande de fanion. Voilà. Donc maintenant on peut encore décorer notre petite maison. Donc là on a Livy, notre petit personnage de mini chouchou. Voilà, donc elle aime bien recevoir aussi dans sa maison. Voilà, donc là par exemple on a voilà, des petits champignons sur les côtés. Ici donc ses amis de la forêt, donc un renard, un hibou et encore un petit champignon. Voilà. Donc voilà notre mini chouchou arbre maison. Vous avez vu tout ça, donc les petits lits en hamac, le petit panier pour aller, voilà, pour envoyer, pour transporter des choses qui viennent d'en bas vers le haut ou inversement, petit balcon. Là on a l'entrée de la maison.
Et voilà, nos petits champignons et les vies. Voilà. Après, je vous ai pas encore montré la lumière, hein, mais on a une petite lumière. On peut hop appuyer là sur la fleur jaune. Voilà, j'ai appuyé encore. Donc voilà, il y a différents bruits de la forêt que l'on peut entendre avec la petite fleur jaune. En appuyant dessus, tout simplement. Hein. Voilà, donc encore, j'appuie encore dessus. Voilà. Voilà, donc en tout il y a deux sons différents, donc un petit bruit de vent et un petit bruit d'oiseau. Voilà. Alors où est la lumière? C'est ça la question. Donc il faudra peut-être regarder dans les instructions. Donc on a normalement la lumière de l'autre côté. J'appuie encore sur la petite fleur jaune. Ah, là voilà. Donc on a notre lumière. Donc elle est là que quand on a le bruit d'oiseau. Voilà. Je vous la montre comme ça, là vous la voyez mieux. Voilà. Donc c'est plutôt cool, on a plein de couleurs. Voilà, donc on a des jolies petites fleurs du coup, des animaux tout mignons, plein d'accessoires utiles. Donc n'hésitez pas à laisser des commentaires pour me dire quel est votre personnage préféré. Le renard, la chouette, voilà. Donc n'hésitez pas à laisser des commentaires. J'espère que ma vidéo vous a plu. Si c'est le cas, aimez-la s'il vous plaît. Laissez-moi un commentaire et abonnez-vous à la chaîne s'il vous plaît. On se dit à une prochaine. Salut!